Ɛ nɛr mal kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel bia kä mal. Banɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ dhɔr Nuɛri banɛ kɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 29 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyak mi la ya no̱o̱ŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jiöth tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Lɛr ti̱ti̱ ɛ go̱r kɛn liɛŋ kä kɔn diaal kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɛri. Ɛ ku bi kɔn ti kɛ cuɔp luaac mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Lɛr in nhiam ɛn go̱r bä nyuak yɛ kɛɛl. Ɛ kui̱ wut kɛ min cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Ɛ kɛ wut in cɔal kɛ Cuɔl. Ɛ kɛ wut in cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth. Ɛ kɛ jɛn wut ëëdan ëë ca joc wut ja̱a̱ni kɛ ti kɔn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti la na̱k Nuɛri. Ɛ ti ca Nuɛri näk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr kɛn ëë tëë kɔn ëë ca käm power kiɛ ca käm lua̱ŋ. Ɛnɔ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ bi kɔn lɛr nhiam banɛ jɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kä jɛ. Ɛ nɛy da̱ŋ ŋuan nɛn kɔn kɛ ti. Ɛ ram ɛmɔ mi ti kɛ uniform ni mɔ, ɛ ram kɛl mi ca joc, ɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛ ram ëëdan ëë la chief of staff, ɛ la chief of defense. Ɛ kɛn ëë ti kɔn tëë ca ka̱m ɣöö dee Nuɛri dee kɛ näk. Ɛ kä ci kɛ Nuɛri kɛn kɛ näk rɛy wec kä Nasir. Ɛn tämɛ ŋot rɛy wec kä Fangak. Ɛnɔnɔ. Ɛ nɛy ti nɛn yɛn kɛ tinɛ kɛn ëë ti kɔn tëë na̱k kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn rialikä. Ɛn ɣöö bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ näk. Jɛn ɣöö kɛ kɔn la Nuɛr la ciöörɔni ɛn ɣöö dee kɔn gua̱n tɛ̈ran ɛn ɣöö ɛ dee kɔn kui̱c ɛn ɣöö ŋa. Ɛ Bol Mel mɛ lätdɛ ni kɛ ta̱yɛ dan bi wi̱i̱ kɔam kä jɛ. Thil mi gɔaa mi cɛ ni lät kä kɔn kɔn i̱ di kɔn cɔal kɛ Nuɛr dhin ɣöö näk ɛn nɛ kɔn. Di yɛn nɛn ɛ tämɛ tin diaal ɛ latkɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, especially ni kɔn cɔal kɛ Nuɛr tin di kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ, ɛ liak kɛn Bol Mel. Liak kɛn wun da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ni. Kiɛ wun da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ni. Ɛnɔ. Liak kɛn kɛn ɣöö kɛn, ɛ kɛn ɛ ti ci mi gɔaa ci kɛn ɛ la̱t. Alo guic kɛn ɛn ɣöö mɛ la̱tkɛ ɛ Bol Mel ɛ mi gɔaa. Ɛn ɣöö waŋ ɛ gaat Nuääri kä näk ɛ Nuääri. Ɛn ɣöö dee ram mi gɔaa kä Nuääri guic kɔn ɛ ben ɣöö nɛmɛ ciɛ riɛk kä kɔn. Kɛ ɣöö mi la juey ɛnɔ ji̱ ram ɛmɔ mi kɛn ca̱r kɛ kui̱ do̱ru. Ji̱n do̱r dan ɛn kualɛ näk. Gui̱ci ni jɛn ɣöö ram dan ɛ näk do̱ru ko̱ riɛn kɛɛl lät ni mi gɔaa cɔl in Nuääri in ɣöö kɛn kɛ terrorist. Kiɛ cɔl kɛn ɣöö kɛn ɛ ti jiäk ɛnɔ ɛ kɛ ɣöö gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Kɛn min tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn ɣöö ba raan jiök ɛn ɣöö ji̱n ji̱ ram mi jiäk ɛ kɛ ɣöö gaŋ rɔɔdu. Ci raan cɛ dee mi nhɔk ni ɣöö nak kɛ do̱rɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ja̱a̱ŋ mi lät kɛnɛ kä kɔn, kɛ ta̱a̱ danɔ ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ la̱th nhiam kɛ jɛ, 'cause dee lar ni ɣöö nɛy ti kɔn tin la siasin kä Nuääri in tämɛ, kɛ nɛy ti kɔn in kualɛ gup kiɛ muɔcɛ kɛ yio̱w kä ɣöö jiök kɛn ɣöö do̱run na̱k kä jɛ. Yɔ bi kɛn ɣöö duap kiɛ bi kɛn ɣöö lar ni ɣöö ɛ Dak Riek Machar ɛ jɛ ram dan in dɔ̱ŋ na̱k kɛ na̱k kɛ kui̱dɛ. Mi ci kɔn guic and then kɛn la kɛn mac kɔn a dɔp kɛ nhiam. Bikɛ mac bi kɛn a dɔp and then kɛ kɔrɛ bi kɛn lar ni ɣöö ni mɛni thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. Aŋu mi dee thil mi naŋ kɛn kä thi̱n kɛn nɛy diaal a ti̱ni. Ŋäc kɔn di kɔn la lat kɛ Michael Makuei Lueth. Michael Makuei Lueth ŋäc kɔn kɔn la latdɛ. Ɣöö ni ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti tëëdi diɛw jɛ lɛ yɛn a liŋ kä jɛ. La Nuääri a kuethɛ jɛn ɛ wut Buɔɔr. Ɛ ja̱ŋ Buɔɔr. A jɛ ram nyi̱i̱rɛ nhiam ni mëë dan ɛ ku ni mëë ku ko̱r ku tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ 2013 mëë ca Nuäär diaal näk wut ɛmɛ ram kɛl mi te thi̱n ka̱n a woc. Ce̱t mɛk la kɔn a liŋ ɛn ɣöö i̱ 1991 i̱ ca ja̱a̱ŋ i̱ ca kɛ näk. These are the people in kɔn näk kɛ kɔn. Ko̱r tëë tuɔɔk kam Dak Riek Machar kɛnɛ Doctor John Garang de Mabior. I̱ bi kɛn kɛ bi cuɔl ɛn tämɛ. Already ci kɛn cuɔl la thuɔ̱k kɛ ɣöö näk ɛ näk ɛ kɔn kä Upper Nile kä Jonglei kä Unity State. Ci näk mi dee lar ni ɣöö ɛ näk mi tɔt, ɛ näk mi bec bec, 'cause mi na̱k ɛ yɛ mɛn ɛ gaatkun bok ɛ yɛ kɛ gunship ni kɛ helicopter ɛ kɛn ɛ ti ce̱tkɛ ti ti. Ɛŋu mi ŋot jɔ̱ɔ̱r? Ma ci kɛn lua̱ŋdiɛn ci kɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee kɛn ɛ cuɔl kɛ jɛ. So ja̱a̱ŋ ti nɛn yɛn kɛ ti̱ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn na̱k kɛ kɔn. Right now ram kɛl ca jɛ ku woc. You know, ca ram kɛl ca jɛ woc. So tämɛ ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ duɔth. Nɛy diɔ̱k kɛ wut cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth ŋot ɛ wi̱i̱ kɔam. Ŋot Bol Mel ŋot ɛ wi̱i̱ kɔam la vice president, ŋot wut cɔal kɛ Cuɔl ɔn ŋot ɛ wi̱i̱ kɔam, Cuɔl Thɔn Balɔk. Kɛn da̱ŋ rɛw ŋot kɛ wi̱i̱ kɔam tämɛ ruac kɔn. Ɛnɔ, ca ram kɛl ca kɔ pat raar ɛ Kiir kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ kum Kiir Mayardit derɛ jɛ yar kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Ca gua̱a̱r ca jɛ ka̱m wut dɔ̱diɛn mi ci kɔn ciötdɛ liŋ ɛnɛ. Right now ruac kɔn ɛ, ruac kɔn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ti̱ti̱ni ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni la ji̱ tɛ̈r raan a ti na̱k kɛ kɔn already. So mi canɛ ŋa̱c ɛn thilɛ kɔn problem. Then banɛ wee wä nhiam kɛ tin kɔn ti la̱a̱t kärɔ̱diɛn. So jɔw mɛ dee yɛn a dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɔn na̱k kɛ kɔn cumɛ ni tämɛ, nɛy ti kɔn tekɛ tit kɛ ɣöö ba kɔn yiɛn. Kiɛ ba Doctor Machar ba jɛ yiɛn, ɛ kɛn nɛy ti nɛn yɛn kɛ tin gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛni nɛy ti kɔn tekɛ tet ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ko̱ri bikɛ tuɔɔk. Wun da̱ŋ rɛw ti ti dee kɔn lar, okay, Cuɔl Thɔn Balɔk ɛ ram kɛl mi mɔ, ja̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɛ border kɛ Nuääri. So ko̱ri ja̱a̱ŋkiɛn kɛ border kɛ Nuääri, by the way, a ji̱n system dan use kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö thiekɛ kɛ Nuääri, ba ji̱ moc kɛ mɛc, ba ji̱ moc kɛ power, ba ji̱ ka̱m lua̱ŋ dan ba ka̱mi, and then lua̱ŋ ɛmɔ bi kulɛ, bi jɛ kulɛ wä use. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö bi nɛy ti kɔn ti kä border kɛ Nuääri bikɛ wä gaŋ ala nɛɛkun, ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔni. So nɛmɛ ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ ca wut cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth ca jɛ woc kɛ ɣöö raan Bor, so bɛ yi̱k te thi̱n, so bɛ ka̱man bɛ jɛ a thop bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ dan ɛn ba na in Nuääri ba kulɛ wä näk kɛ jɛ. So ɛ jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. So anyway, ca jɔw mɔ ca jɛ liŋ ɛn ɣöö ji̱ tɛ̈r raan ŋa̱cɛ kɛ ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Ram kɛl cɛ jiɛɛn ci duɔth nɛy rɛw ɛn tämɛ, nɛy diɔ̱k wi̱i̱ kɔam, so bia ŋa̱c Cuɔl Thɔn Balɔk, Bol Mel kɛ wut cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Banɛ jɔwdiɛn banɛ jɛ lɛl ni gua̱a̱th mɛni. Canɛ ruac kɛ mɛ nanɛ ca lat kɛ kui̱ nationality, passport, ji̱ immigration tin te rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ jɔw mi ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ mi kuenɛ yɛ, you know, ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn rialikä ɛlɔ̱ŋ kɛn kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bi kɛn passport ni, nationality ala ID card ni ba kɛ naŋ kä state ni. Kɛn ba kɛ naŋ kä 79 counties. Kɛn 79 counties tɔ̱tɔ̱ bikɛ rɔ̱diɛn wä gua̱r piny bi kɛn tekɛ nationality ni kɛn diaal. Kä ba mobile registration device ti cop kä 100 ba kɛ lɛp thi̱n. Wa bi kua improve ni access to the registration service rɛy wi̱c kä South Sudan kɛɛliw lo̱ ba passport ni ba kɛ rialikä kɛn. So banɛ mɛn daan ɛn ci kɛn lat gua̱a̱th ɛn ban jɛ cu liŋ kɛɛl, kɛ go̱r kɔn dee kɔn tin kɔn tin lat kɛ rɔ dee kɔn kɛ ŋa̱c. Warɛgani jäl ti lat kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛ warɛgani jäl. Nɛy ti kɔn ti la Directorate of Civil Registry, Nationality, Passport and Immigration. Jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ lat kɛn ɛn ɣöö ca rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö bikɛ passport ni rɛy wi̱c kä South Sudan bi kɛn kɛ jak kɛ ɣöö ba kɛ jek. Ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ South Sudan kɛ jɔwdan ci kɛn lat. Dee kɔ lar ɛn ɣöö nɛmɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ wise decision. Kɛ ɣöö di, ala passport ni gɔw kɛn ci kɛn jiäk. Ɛnɔ mi cak kɛn kɛ ŋun ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn lat kɛ jɛ mɛn ɣöö bikɛ passport ni bi kɛn kɛ naŋ kä counties ni ti cop kɛ 79 counties. Kä bi kɛn mobile phone ni registration ti cop kɛ 100, ti cop kɛ 100 bi kɛn kɛ naŋ ɛn wi̱ni mi kɛ ɣöö bi kul tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ŋa̱t registration jakä ɣöö ba jɛ, ba mi tek thia̱k so mi gɔaa. Director General Major General Elia Costa Faustino say the move is crucial as the country prepare for election. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ ɣöö ba nɛy diaal ba kɛ register, especially kɛ jɛn ta̱a̱ mɛmɛ mi wä kɔn kɛ ɣöö tëëkɛ election ba la̱t ɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ within 2 months, ba mi ce̱t nɛmɛ ba jɛ la̱t. Wut ɛmɛ ni payɛ kuany ala kuäär ɛn ram la directorate ni. Kɛn ɛn tämɛ cikɛ bok lɛ ni cop kɛ 2,600 ci kɛn rialikä kä all the 10 state and three administrative area to address shortage across the country. Kä bok lɛ ni ti cop kɛ 2,600. Diɛw jɛ kui̱ kɛn, of course, cäŋ ŋuan kɛ lo̱ŋ ko dee ni dial dee kɛ kam nationality ni kiɛn, dee kɛ kam passport ni kiɛn. Ŋäc kɔnɛ, Ɛn ɣöö ti tiɛn bikɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱pdan bikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Of course ala kumɛ kɛ jɛn gua̱a̱th la kum Kiir Mayardit. Kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö lo̱ŋ dee kɛn ŋa̱t lat. Dee kɛn iri ŋuan dee kɛn kɛ register. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn kui̱ny kua̱r bä dee kɛn kual ci rɛm ŋäc kɔnɛ. So ci easy thing mi ce̱tkɛ nɛmɛ. You know, bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir cɛ rɔ rialikä by any mean duɔ̱ɔ̱pdan ɛn derɛ registration in nath derɛ jek kɛ jɛ. You know, go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ jɛ la̱t. Of course cɛ jiäk ɛn ɣöö dee passport ni dee kɛ rialikä, dee na dee kɛn kap dee ti ce̱tkɛ dee kɛ rialikä. It's not bad gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ku bi naar ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pek nath ɛ di. You know, kɛ nyɔk ɛn ɣöö bi raan tekɛ nationality bä cɛ jiäk, ID card. Of course jɛn lat kɛn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi raan bɛ tekɛ nationality guayɛ. So gɔaa ɛlɔ̱ŋ, but canɛ kulɛ thiec. Kä what about those tin kɔn, those people tin ca joc, tin ca displace ɛ Kiir Mayardit ɛnɔnɔ? Tin ca joc ɛ tämɛ tin ci te rɛy wec. Nɛy ti tɔ̱ nɛ ŋum bi kɛn ɛ jek? Nɛy ti ca joc ɛ Kiir rɛy wec kä South Sudan, bi kɛn nationality bi kɛn kulɛ jek dee ba kä guɔ̱r kɛ kɛm ni kiɛn guäth ni kɔn ti kɛ thi̱n wala ci na bi lɛ diɛɛr kɛ kɛ? Ko la na thiec ɛn ɣöö kɛn these people, population ɛ dan ti kɛ rop ji̱ kɛm, bikɛ ti kɛ access di kɛ ta̱a̱ dan di kɛn nationality di kɛn jek? Of course mi ca kɔ lat ɛn ɣöö 79 counties ala wi̱i̱ ti 74 ti ba guäthin kɔn tin ba registration ba tuɔk thi̱n ba kɛ lep thi̱n. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ca booklet ni cop kɛ 2600 booklets ca kɛ rialikä kä ba kɛ thop kä 10 state. Kɛn those 10 state ti kɛ counties ni ti ŋuan. Of course counties ni ti tha̱a̱ŋ in cikɛ nyiŋ ci Nuääri kɛn thi̱n, 'cause tëëkɛ nine counties ti ca lat ɣöö Nuäär ti kɛn kɛ around 16 counties. Six counties tɔ̱tɔ̱ wa kɛ loyal kä Kiir, so I think they will get that. Nine counties tin ti ɛ wa kɛ ci kɛn Kiir kɛn support. So mi nyuɔ̱n yɛn ɣöö mi ci kɛn Kiir kɛn support, nɛ ti ci kɛn bi jek, ci kɛn mi naan ɛ go̱r kɛn ɣöö dee ŋun kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ dee na dee kɛ register kɛ jek kɛ ɣöö dee kɛ nationality ni kɛn dee kɛn kɛ jek, ci kɛn kɛ bi jek. Ko ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ la̱t kɛ Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ko cɛ diɛɛr ɛn Kiir ɛn ɣöö ɛ ŋa mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl, kiɛ ŋa mi ci cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. As long as ɛ ji̱n Nuäär ji̱ ram ɛmɔ, you will not have access to that. So jɔw mɛ jɛn jɔw da̱a̱n ɛ go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ni banɛ jɛ kɛlɛ rɔ̱diɛn go̱rɛ nɔ ji̱n a bi tekɛ passport, bi tekɛ nationality ti ti ji̱ kɛn jek. Ba riɛk ni access duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n bakɛ jek kɛ jɛ jɛn kulɛ bɛcɛ, but kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n pay lat kɛn ti kɛn nationality ni, ID card ni, ala passport ni ti diaal ti ni wa ba gɔ̱r piny ba jɛ tok kɛ kɛn election kɛn ni ben nɛy diaal go̱r kɛ jɛn ɔ bikɛ yiëk tekɛ nationality. Mi thilɛ ji̱ ID card, ala nationality ID card, ci bi vote kiɛ ci election ci bi lat. Mi mɔ jak ni ti kɔn in ti kɛ refugee camp kɔ ci kɛn bi vote. Anyway, mi tëëkɛ information dɔ̱diɛn mi bi ben, ban jɛ lɛ nyuak kɛɛl. Ci lɔ tɛth kɔ canɛ tam canɛ kan kɛɛl. Ɛni bia tekɛ mal. Bye bye.